وقن كان يوبلو على زي علتك يوبلو كبسام داحت يوبلو على زي منتك يوبلو وجبي ودن كان يوبلو سلفي وسلفخا يوبلو زور اللوا استوعل سلام تخطاتلت نايز channel كما يتخونوا تبوك تكونوا ناي وتر تمنيت نايو لومون نخلنا كمرنا زغل أقدس زينة تازبلنا يوم بدرجة عالم ولحت عالم ميدياتنا عالم بزح أغلب سبوم زلوا قدر كرينا زي قدر زي من البات كم زينة خطريو وي كم حبريت خطريو خلها قسم بدك كاي خليقن قسم بدك ما زقبو أنا قري سلام تايب في الله أبز معبول عالم وي كم عربا عالم تبع زلوا أوروبا بفلاي نزلنا أمريكا ون كابرحو أيكونن مخنيات قدايتي بعبي بعمق أتيهم سلزلاو سلز إذا سلمزنا بيك خيد خل أمنت يوكرين سراويت نبراشا أتيو ليز بهالزلو إذا قدايزي يوكرين بينهم زقبروا ويناي بينهم تكتيك كم زي كوني زنقر زلو قولنا دما أمز حلفوان حلفولي حبريتا ناي نيتو وتشينيرو تباهيلو زني إذا حبريتا زدما كسب 1,000,000 زخون سراويت ناي نيتو ناب دوبات ناي راشا قصو كتسقع كم زلو مدب كم زلو مزقلتيو كريينا سو إيران مس راشا زلو زمدنا ممليسو نعمقي خيرالو زغا ناي تكمت زغل كوينات متن به مخاني نقر زلو سلازي مساي صنحو عمق زبالتن تنان فلتاتن كنوسدينا راشا ومزعباتي تغير زلو قبر ملس كتب توادت كم زلاي نقر زلو مجمريا اسكبزنا ني تخن جمر ناي بحق زقرم حبريتايو preparing to transport 800,000 soldiers and 200,000 armored vehicles to the border with Russia in the event of full-scale war. The publication Der Spiegel just reported that. So, هذا جازيتا ناي جرمن Der Spiegel زبال حبريتا كاب وتدراو حبريتا ناي نيتو أوتيو إذا حبريتا زي دمان تايزبل نيتو كبابي شمنت مئة الشح سراويت وتدرات مالتيو نبراشا دوبات ناي راشا زلو وغنات ناتو هاجرات ناتو كنقساقس مخانو كساب كلت مئة الشح armored vehicles كابين كمتصاص غير واننجن كساع كندزع عقمي كنقساقس كم زغل سولي خذ وص حبريتايم زبلوغن ورايلهم دوصو حبريتا مخانيو زنقر After gaining access to secret military documents. But moving that many troops would be a massive undertaking, unlike anything we've seen in recent history. How does NATO plan to achieve that goal? What challenges are there to deploying that many soldiers across the world? And what are some of the strengths and weaknesses of a collective defense alliance? If you want peace, prepare for war. Key to understanding NATO's plan are 5 new transportation. sometimes زبل زلو حدا مجمريا نيتو أكمز عينت سقوم تكبت مخالو بخميك قبرين من تايك قريفنا كساب كندي تكونتات أم ناي وق calculations كم زلو يزريكا so كندز أكل لوجستيك شو أنت ميت الشح سراويت مالت أزيب زح سراويت قدم لهم نزس كمي جيري كنقصاصو ما سراويت نا أوروبا وينا أمريكا كبهال كله ما عاد لوجستيكس مسؤول زخيدي زلو معاد حتصاون معاد تانكتات معاد كلا حنجو منجي زلو بس نزي بغما يمكن كساقصو كمي جير كا غنابت بوتاتات كتحلفو تغل زبل كم تي وقسي ناب رياليتي تغيري كالكوليتد كاونت جمير زلو زك قبرو دي ما يقبرون اي قبرون يمكن بلا نخلينا زلنا يا مدرخ كل تكقبر يكلني زبال كقبرينا نريو زلنا اليوم لو كل تكقبر يكلني نو زس لبامات يوم نو زسي عادون يوم خمستات يلو سب زقمت نبر نو كقبر يكلني الكاتقمت زنبر كل يزقبر زلو ابراشان اب يوكرين زقبر زنبر كوينات الجرمان ابراشان ريو زلنا زي كوينات زي حق زبال يبلون دوباتون يبلون كساب الجن ريو زلنا ريد لاين سيلوم زغبر وكل تحيسهم ملومي ابي درجه بتحملوا سلازي اي كوني زساكت كغانو يوم كتب لاي تخلني خا بتزخيو دزلو كنتات كترخلها مالك routes, each one centered around a different port where transportation ships would be filled with troops and vehicles. And over the past year or two, there have been profound changes in NATO. We have new war plans for the first time in 35 years. We have new force and readiness models. They make 700% more European troops available to me as the Supreme Allied Commander. زي حركة حبتنا نيتو جنرالات يزبل زلو نمجمريا نيتو بحد سيريس قونا ناي كوينات قوانقوا كزارب ويون نحد رؤي زقونا وق مدلاوات قبل كم زلنا كله زي نيتو ناي وق اورجانيزيشن يو لازم وق كله خلو يوتي سرحناتو زلو مالتيو قدام جن كم زي نبرن هجن كابتز نبره بزلا على درجة زعبان ناي كويناتن مدلاو ناي كويناتن يزاربو هم زلون اتقول دايت دما سيريسلي
ሓደ ኣብ ሲሪየስ ደረጃ ወይ ከዓ ከምዚ ዕቱብ ዝኾነ ነገር በፂሑ ከም ዘሎ እዩ ዝዛረብ ዘሎ እዚ ናይ ብሓቂ ዘስደምም ክንብሎ ንኽእል ኢና ብሰላማዊ መንገዲ ኦፕሽን ወይ ከዓ ምርጫ ከም ዝተሳነ ክንድዚ ዝኣክል ናብ ውግእ ሓሸውየ ክበሃል ከሎ ክንድዚ ዝኣክል ናብ ውግእ ምድላዋት ክግበር ከሎ ኢትስ ቨሪ ሳድ ማለት ሰላም ትዝቐለለ እዩ ነይሩ ናብ ሰላም ገጾም እንተድብገሱ ዝበለፀ ግን እንታይ ከዓ ዝበሃል ኣዘራርባ ኣሎ ኢሎም ፀኒሖም ሰላም ክህልወካ ትደሊኻ ንውግእ ክትዳሎ ኣለካ እዚ ሓደ ፌመስ ጥቕሲ if you want peace be prepared for war ንውግእ ሙሉእ ድልውነት እንተለካ ኢኻ ሰላም ዘለካ እዮም ዝብሉ ትሩ እዚ ሓቂ ዩኒቨርሳል ሓቂ እዮም ዝብልዎ እዚ ወይ ከዓ ልቦና እዮም ዝብልዎ ሓደ ሃገር ሓያል ወታደራዊ ዓቕሚ እንተለዋ ኣብ ሰላም ክትነብር ትኽእል ድኹም ድሕሪ ኮይንካ ኣብ ሰላም ኣይትነብርና ስለዚ ሓይሊ ክህልወካ ኣለዎ ዳትስ ትሩ ግን እዚ ሓይሊ እዚ ልክዕ ናብ ውግእ ክወስድዎ እዮም ዝፍትኑ ዘለው እሱ ድማ እቲ ዘሕዝን ክፋል ንብሎ ዘለና እዚ ውግእ እዚ ድማ ድሮ ብሕጂ ዝጅመር ዘይኮነስ ቃልቃል ዝብል ዘሎ ሓዊ ከመይ ጌርካ ነዳዲ ትውስኸሉ ጥራይ እምበር than just a couple of years ago. But before you start digging a fallout shelter in your backyard, keep in mind that every major power, including Russia, North Korea, Iran, and China, have contingency plans just like this one. Actually, I'm not sure if that makes me feel better or worse. The stated reason for the creation of these new movement corridors is because Russia's long-range missiles could destroy ports, bridges, or bases. Looking at this map, we can see all of Europe is within range of many different types of Russian ballistic missiles. This would severely limit transportation options and could make mobilizing troops under the current plan unsustainable. Redundancy is very important. That's why my squad leader nicknamed me Redundant. The northernmost new avenue would start by landing American troops in Norway for a cold opening to the war. For the first time in 2024, the U.S. Army dropped off 200 armored vehicles and 300 supply containers here at the port of Narvik. 1,600 U.S. Army soldiers from the 10th Mountain Division traveled over 880 kilometers by rail and roadway to prove that this option was even viable. So, እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ቤን ጌርካ ተንቀሳቕሶም ትኽእል ምክንያቱ ዝበዝሕ መሬት ናይ ኤውሮጳ ካብቲ ሚሳይላት ናይ ራሻ ርሕቀት የብሉን ስለዚ ንኩሉ ወደባት ናቶም ምክንያቱ ራሻ ክትገብሮ ትኽእል እንታይ ምዃኑ ይፈልጡ እዮም ራሻ ክንዲዛ ኣፅዋር ክኣቱ ከሎ ኖርማል ሕጂ ግዜ ሰላም ኣብቲ ግዜ ኩናት ግን ክንዲዛ ኣፅዋር ክኣቱ ከሎ ስቑ ኢላ ኣትዩ ኣብ ዓዳ ክትኳስ ክተፍቅድ ኣይኮነትን መብዛሕትኡ ግዜ እታ ኣፅዋር ኣብ ዘለዎ ኢኻ ክትኣልዮ ትፍትን ስለዚ እቲ ኩናት ከምዚ ዝሰም ዝብሎ ዘለዉ ናብ ሲሪየስ ኩናት ክድይ ምስ ጀመረ ስጉምትታት እንታይ ክኸውን ከም ዝኽእል ስለዚ ከመይ ጌርካ and roadway to prove that this option was even viable. The route pushes through Sweden and Finland. Norway is what's known as a transit country for NATO strategy. It's like in Civilization 5 where you tell your nation that your troops are just passing through and then they have to approve it. This option was never on the رايوم سكندنافيان هجرات بعد سويدن بعد نرويج أب كميز بلا سلام زنبرو مدبراتنا أمريكا يخون له نبوت هدراوي كوينا الدماء ስለዚ ኖርዌይ ወይ ስዊድን ናይ ሰላም ናይ ዓመታት ታሪክ ዝነበሮም ኣብ ዝዋን እዚ ሰላም ክልክልኒ ምክንያቱ ኣፅዋራት ናይ ኣሜሪካ ቡቃት ትኾይኑ ትውኪናት ተበርቲዑ ግዳይ ክኾና ከም ዝኽእላ ምክንያቱ ቡቃት ትኽእሉ ስኢል ክርዝ ዝኽእል ሓይሊ ናይ ራሻ ክሉ ይኮን table before because those countries just joined NATO in 2024 so a new route has now been unlocked but there are limitations in this direction a 13-hour convoy drive to the border with Russia is a long way to go this long distance as well as the limited amount of available port space might limit the amount of heavy armor deployed through here the officer who doesn't know his communications and supply as well as his tactics is totally useless take a look at this port of Bremerhaven in Germany US General Ben Hodges said Bremerhaven and Hamburg are actually شباب حفشة معات سيناريوهات يزجبر زلوا حجنا أبو بزح زي كانت فاي كونان تحطون تايو إذا كنت زي نزي challenge زي أوروبا نشتيو تي نراش هذا ما بغربا أنا تبت قاعدين ناخد جبرو أعمق الواي خلي وسلزي انتايك جبر غل بخميكن وصل غل زبل calculations بزعيد زرب جن بحفشة دروت ناتو بلانات ناتو أمقنع كم زلون كم يجيرو نابت جنبارات أسواراتو مو حس من قد كان كساقس يخل نوع اب كالكوليشن سيتيو نتقمتات ابوي زغصل زلو يزبال زلو سلازي ولتي نابيغلسو كخيد خل نزل معبالتات زي كاب حدا ابي مسيحنا جرماني وتي زلو وي نكدنا غري لم يموتيو مزلو ግን most probably حقنا كل وي غزين ترخيبنا كملو سينا ግን ازيتي هايبوثيتيكال وي كاب بتيوري غبرو زغلو وغ كون كلو بتكبار غبرو زلو وغ دما كركن فتنين حجي Now, Russia has launched what it's calling a counter-terrorism operation in numerous border areas after the biggest Ukrainian advance in Russia during the war so far. Moscow is sending military equipment to the Kursk region, where a state of emergency is enforced during the war so far. So, أبز حلف وانات
ሰራዊትና ዩክሬን ብፍሉይ ስርሒት ተባሂሉ ኣብ መሬትና ራሻ መጥቃዕቲ ፈንዩ ክንድዚ ኪሎሜተራት ስፍሓት ዘለዎ መሬት ኪሎሜተር ስኩዌር ኪሎሜተር መሬት ሒዙ እናተባሃለ ምዕራባዊ ሚድያ ከም ሓደ ዓብይ ነገር እዩ ዝዛረበሉ ዘሎ ሓደ ነገር ብተደጋጋሚ እቶም ናይ ምዕራባዊ ሚድያ ክዛረቡ ከለዉ ተብሎም ግን ኤግዛክትሊ ንምንታይ ዕላማ እዮም ከምኡ ገይሮም ንዝብል ግን መልሲ ይስኣን ማለት እዩ እንታይ እቲ ዕላማ ዘብዚ እንታይ ስትራቴጂ ንዝብል መልሲ የለን እስከ ብወገን ራሻ ዝተዋሃበ ሓበሬታ ብዛዕባ ክንትርኢ Down at 26 the Russian forces down at 26 Ukrainian drones over the Kursk region overnight. And that's as Moscow launched the largest ever counter-terror operation in Russian history in Kursk, as well as in the Bryansk. So ከምዚ ንሪኦ ዘለና እቲ ኩናት ብጣዕሚ ርቀት ዘለዎ ኩናት ምዃኑ ዋላ እኳ እቲ ሰራዊት ኣትዩ ዘሎ ናይ ዩክሬን ምሱ ሰፊሕ ዝኾነ ወታደራዊ ዓቕሚ ብፍላይ ብድሮናት ዝተዓጀበ ታንክታት ካልእ ኣርመርድ ቬሂክልስ ዝሓዘ ከም ዝኾነ ብፍላይ እቲ ድሮናት ድማ ነቲ ብዓቕሚ ሰብ ክገብርዎ ዘይክእሉ ንቕድሚትና ከደ ኣብ ዕንወት ምፍፃም ብዙሕ ዕንወት ይፍፅም ከም ዘለዎን ንዕኡ ጠጠው ንምባል ወይ እውን ንዕኡ ግብረ መልሲ ንምሃብ እውን እቲ ናይ ራሻ ዝግበር መጥቃዕቲ እውን ንመሬትና ራሻ ስለ ዝሃርብ ዘሎ ዓብ ፀገም ክኸውን ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ከምዚ ንሪኦ ዘለና ኣብ ስፍሕ ዝበለ ቦታ እዮም ከይዶም ዘለዉ እቲ ኩናት ድማ ካልእ መኣዝን ናብ ካልእ ዓይነት ጭካነ ክኸይድ ከም ዝኽእል ኩሉ እዚ ዝግበር ዘሎ ንኣሜሪካን ኤውሮፓን እቲ ዝበለፀ እዩ ስለምንታይ ራሻ ክትዓኑ ራሻ ክትህሰ ራሻ ክትዳኸም ስለ ዝደልዩ እቲ ዕላማ ነው ካብ መጀመርያ ኢሎም እዮም ሰራዊትና ዩክሬን ተጠቂምና ንሕና ድማ ገንዘብናን ኣፅዋርናን ሂብና ነዚ ኩናት እዚ ንራሻ 30 ሚእታዊት 40 ሚእታዊት ኣፅዋራ ከነትክሞ ክንክእል ኣለና ወታደራዊ ዓቕማ ቁጠባ ድማ ከነልብስ ኣለና ድሕሪኡ እታ ቻይና ትበሃል በይና ስለ ዝኾነት ንዓዓት ሓባቢርና ብቁጠባን ብገለን ጌርና ከነዳኽመ ንኽእል ኢና ዝብል ዝነበረ ታክቲክ ነይሩ ግን እቲ ፑቲንን ቻይናን እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክህቡ ይኽእሉ ንዑ ዝያዳ ይተዳለውሉን ዘይተዳለውሎም ቫርያብልስ ወይ ከዓ ባእታታት ድማ እናሓየሉ ስለ ዝመፁ እቲ ብቁጠባ ዝተሓሰበ ክሰርሕ ኣይከኣለን እቲ ወታደራዊ ዝሓሰብዎ ድማ በንፃሩ ኮይኑ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ድማ እቲ ኩነታት ነዚ ሕጂ ኣብ ደስፐሬሽን ወይ እውን ዓይኒ የብለይ ስኒ የብለይ ኣካይዳ ናይ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ናይ ኔቶ ንሪኦ ዘለና ካብ ዜሮ ዝተበገሰ ከም ዘይኮነ እዩ And Belgorod regions, which all share a border with Ukraine. It comes in response to an unprecedented attack on the area by Kiev, which did begin earlier this week. The Kyiv regime has made an unprecedented attempt to destabilize the situation in a number of regions of our country. The result of the terrorist attack on the territory of the Kursk region by units of the Ukrainian armed forces was civilian casualties, the destruction of residential buildings and other civilian facilities. In order to ensure the safety of citizens and to prevent threats of terrorist acts by sabotage and recall. So Russia እንታይ ኢላ ተረቂሓቶላ ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕቲ ኣብ ሃገርና ኣብ ልኡላዊ መሬትና ተጋጢሙሎ ፀረ ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕቲ ድማ ክንገብር ኢና ኢሎም ካውንተር ቴሮሪስት ኣክት ኢሎም እዮም ነቲ ግብረ መልሲ ዘዳልውዎ ዘለዉ ሃንደበትነት እዩ ነይሩ ብዙሕ ሃንደበትነት ዝሓዘ መጥቃዕቲ እዩ ነይሩ ከም ብመንፅር ድማ ኣብ ብዙሕ ቦታታት ኣብ ብዙሕ ዕንወት ከም ዘውረዱ እዩ ዝንገር ራሻ ዝሒላ ሞቢላይዝ ትገብር ዘላት ሪሶርስ ናብ ወገን ምክንያቱ ራሻ ኢዝ ቨሪ ቨሪ ጃይንት ኣዝዩ ዓብዪ ሃገር ምዃኑ እዩ ዝንገረሉ ንኩሉ ኣብ ኩሉ ኮርነር ሰራዊት ኣለዎ ክበሃል ዘይሕሰብ ምዃኑ ስለዚ እቲ ግብረ መልሲ ብሕጂ ክመፅእ እንታይ ክኸውን ድማ ክንሪኦ ኢና ከም ዝብልዎ ዘለዎ ግን ተሪር ግብረ መልሲ ክህቡ ምዃኑ እዮም ዝነግሩ ዘለዉ Informations of the enemy, the chairman of the National Anti-Terrorist Committee, the director of the FSB, Alexander Bortnikov, decided to organize counter-terrorism operations in the Belgorod, Bryansk and Kursk regions from the 9th of August 2024. A former Pentagon senior security policy analyst, Michael Maloof, he questions exactly what Kiev's strategy is in essentially attacking cross-border regions and targeting civilian areas. It is a gamble, a last-ditch gamble by Ukraine. They had to pull. They have fresh troops on this offensive. There was highly mobile units, and I think it's meant by the Ukrainians basically to try and gain some PR leverage in hopes that they have a better negotiating position because it looks increasingly like they're heading toward wanting to sit. So ከምዚ ዝብሎ ዘሎ እቲ ዝሓላፊ ወይ እዚ ኪላ ዝብሎ ዘሎ እቲ ኩነታት ብትክክል እዝን እትንኢልካ ክትፈልጦ ትኽእል ነገር ከም ዘይኮነ ማለት ምናልባት ናይ ፒአር ወይ እውን ኣብ ሚድያ ሸፈነ ንክረኽቡ ክኸውን ይኽእል እዩ ካልኣይ ድማ ኖቨምበር ምርጫ ናይ ኣሜሪካ እናቕረበ ይመፅእ ስለ ዘሎ ምናልባት ዶናልድ ትራምፕ ተመፅኡ ድማ እድል ክህሉ ስለ ዘይክእል ሌቨሬጅ ዝበሃል ኣሎ እንታይ ሱኻ መሬት ሒዝና ኣለና መሬት ሒዝኩም ኣለኹም ኣብቲ ጣውላ ክትመፅእ ከለኻ ዲስካሽንስ ሓይሊ ክበካ ዝኽእል ወይ እውን እቲ ስኻ ክትገብሮ ትኽእል ሕድገታት ነቲ ፀላኢኻ እውን ሕድገታት ንክገብር ክትድደሉ ትኽእል መንገዲ ንምፍጣር ምዃኑ እምበር ኪኑ ሓደ ዕሙቕ ዝበለ ስትራቴጂ ዘለዎ
أبو حدا ننوه زقصل علامات زلوا كونه يكلني معناته بتعاقمنا التراويح تسديدهم مزلون بتزلوا لوجستيكا وكنتاتن مريت حسكا كندوك عشرات كيلومترات كتقوا صورة كم زي تخل بتقين بتجن إذا معبالتات زي ني يوكرين أب كل ميديا مالت في أصل زنبرت نتسرايتنا يوكرين أب ميديا متيو بزعبو بزح نخزرب كم زجبرة يوم زنقر زلوا كانوا جنرالاتون ببوغنهم زبلوا سككرينا. Moscow is sending military equipment to the Kursk region, where a state of emergency is in force. Hundreds of Ukrainian troops poured over the border on Tuesday, although Kyiv has not officially acknowledged the incursion. Images the Russian Defense Ministry wants you to see. Are said to be scrambling to contain the Ukrainian tanks and heavy trucks. Ukraine claims to have evacuated some 3,000 civilians. So, تينا راشا كم زعينة نهزبي قبل السيبيل زورد لك عزي يوكرين جرا تزلا راشا خد جبرة خلات ميديا بفلو يسمعتيو ريبورت زجبرة ترجعون لهم قبل السيبيل وين زجبر زلوا هزبي كاب كتماتها تكسدت كله بقى عنده تم سبعة انترفيو جرا منابو خيو قال مالا نامسو ايموشنال نتسب أنس راشا نخسر فوق كل زك على ميم زجبرو أبراشا كم تمسسال تقاطم كله جن بفتح صغف زبلايا سبوتيو قال مالا بفتح بنا يسب نجر أي قد سومي دايت العلاماجي ملو بملو زي اندبندنت ميديا يزي بتزلو حسوت مقانون أجنداناتهم كما يجر كان راشا تداهم كما يجر كان راشا أبز دخم من قد تبصحة مقانون العلامة بتدقاقامي إننا نسأري متزالو so اسكابزي experts ناتهم كزارو بخلو نسمع. Development at King's College London. It's good to have you with us again, Domitilla. What more do we know about Russia's new operation to halt these advancing Ukrainian troops? Well, we don't have a lot of details, but what we have seen is footage of military convoys, which involve light infantry, motorized light infantry with T-62 tanks, artilleries, and rocket launchers. So there is an effort, of course, by Russia to try to send forces, which in many cases is primarily composed of reserve forces, to the area. It is not clear yet whether they are mobilizing forces that are deployed inside Ukraine, which is probably one of the objectives that the Ukrainians were trying to achieve to ensure that there is sort of a diverse. Sometimes زبل زلو حركة بتنا يوكرين علامة كون زخل عبز قدايزي راشا كابتاب كال جنبارات عسكراتهم زلا سراويت وسيدهم نافت بوتات كنكسا سمو يوكرين بتحادي كروبتلي بزح يدفو سلزلو ريسورس ويكا سراويت دحر موبيلايز غيركا نتي تقبرو زلها نقرات نتراشا عبت تقبرو زلا متقعت كقود لغل ويون يوكرين ترى متقعت تقبر تخل قلت ترى متقعت تقبرو خمس دليتي جنرال سيرسكي زبهال نتي تشيف اوف ستاف نا يوكرين حيال وان تزاري بنيرو تاس واراتنا امريكان اوروبا انت متي واسي حدش ترى متقعتي كاونتر اوفنسيف كفتن مخانو نغير نيريو سلازي منال بازي نتصلاي جيجا منقد نخفتلكا ويون قال حقاف نخفتلكا حيلتاتو نخنقساقس غيركا بتخال متقعت نخدقبر ديو we don't know the strategy تاي مخانو بنصارو غناي راشا strategy تاي كون خلكاي اب جمز اتوديو زون كالارستيو every سيكم تدقبرو وزلو راشاو نملسو عبيت نغرات نغبرو زدفاف نغر مخانو يوزريكا تاينا نرزلنا بزوان زي زكوينات زي قاي مسمر كم زي بلو لك نابي قصو خيدخل نخد قمتو ازي كبيد مخان ماتي ابزي جزء قربه وانسي من البات كم تزلوا فيت ناي ارتيلري وقي ويون ناي مدافع وقي سلو زغونه نحات حدهم تطماميتهم او خلو بزحول زنقساقس كوينات كون خلي زبل درباتات نيري ግን كمي غيرو دايمنشن كيرو حجدما نابكال عينت حلحلتا زلو كوينات تغير له بزح سربرايزز زلو كويناتنا نرزلنا بزن ريو زلنا دما او ابرسو تيك ادميت دريكم انا حكو نيتو كنا متاي سراويت نابت بوتا كؤتو انت عينت حيلي كنقساقس يدلخم زلو نسمزنينا لذي ان جنرال التين ريو دلنا اكايدا اتكوينات تطاو نخبل تليتن تبقسون كم زي اللي بوغن من انتهينا دما بوغن امريكان اوروبان زو كنتات زتطاو كبللو زخل منقدي تليت كم زي بلوم تا كلهم بوليتيكانياتات ناتو حانت غزي داي كونسي انا دغاغم تزاربون تايم Russia has to be defeated and crushed كتسعرن كتحمششن على راشا
ፑቲን ክሕምሸሽ ኣለዎ ዝብል ቋንቋ እዮም ዝጥቀሙ ፖለቲከኛታት ናይ ኣውሮፓ ከምኡ ድማ ናይ ኣሜሪካ እዚ ድማ ነቲ ኩናት ክሳዕ ክንደይ ንነዊሕን ብርቱዕ ክኸውን ከም ዝኾን ክገብሮ እዩ version of forces away from the more critical areas on the front lines, because this also would take quite a bit of time. But, it cannot be excluded. There are reports that forces are being moved from areas such as Kupiansk, Kharkiv, but I think it's too early to tell exactly what kind of forces are being deployed in that area. I want to come back to what you said about Ukraine's strategy, but first, this mobilization is coming at the heels of one of the biggest incursions of its kind that in this war so far. What does this tell us about Russia's existing defense capabilities? Well, it is clear that this was a very weak spot, that Russia hadn't really set up proper defensive lines, proper lines of protection, as they did inside Ukraine, the so-called Surovikin line, which was very well set up with very strong defensive lines, mines, and these kind of fortifications have not been set up in these areas because probably the Russians never thought that the Ukrainians would dare such kind of attacks in these areas. And of course, the Ukrainians try to find these weak points. So it clearly indicates that this is great sort of deficiencies on the Russian side, also because there were intelligence reports that the Sometimes ዝብሉ ዘለው ስለምንት እቲ ናይ ራሻ ወታደራዊ ስትራቴጂ ወይ ሓይሊ እንታይ ሓበሬታ ክበና ክእል ከምዚ ናይ ዩክሬን ሓድሽ ሓይሊ መፅዩ ናብ ውሽጢ ራሻ ክኣቱ ምኻሉ ንዝብል መልሲ ራሻ ኣብ ኩሉ ዶባት ናይቲ ወይ እውን ብኩሉ ወገን ሓያል ዝኾነ ናይ ዲፈንስ ምድላዋት ከም ዘይብላ እዚ ማለት እጂ እንታይ ማለት እዩ ንኣብነት ኣብቲ መሬት ዩክሬን ዝግበር ዘሎ ኩናት ራሻ ብርቱዕ ዝኾነ ዕርድታት ድፍዓት ስለዝገበረት ዩክሬን ዘምፁ እንትምፁ ኣሜሪካን ኤውሮፓን ዝሃቡ እንትሃቡ ብፍፁም ክሰግርዋ ይከኣሉ ምክንያቱ ዩክሬን ካውንተር ኦፌንሲቭ ጌራ ደፊኣ ክትወፅእ ተባሂሉ ግን ኣይተኻለን በንፃሩ ከማን መሬት እናኸሰሩ ይኸዱ ኣለዉ ስለዚ በዚ ብፍፁም ክትንከፍ ዘይክእል ድፋዕ ክትሓልፎ ስለዘይትኽእል ብካልእ ድፋዓት ንኣብነት ንድሕሪ ተመሊስና ክንሪኦ ተኮይንና ባድመ ኣብ ኩናት ናይ ባድመ ዝነበረ ኤርትራ ባድመ ብርቱዕ ዝኾነ ድፍዓት ከም ዝነበረ እዩ ዝንገር ግን እንታይ ገይሮም እቶም ፀላእቲ ብሳተላይት ስለ ዝሪእዎ ዝነበሩነት ናይ ኤርትራ ብካልእ መንገዲ በሲዖማት እዮም ምክንያቱ ዶብ ምስ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዘለዎም ዶብ ኣዝዩ ነዊሕ ስለ ዝኾነ ብካልእ መንገዲ ክኣትውካ ክእሉ እዮም እቲ ዕላማ ድማ በይናይ ንኤርትራ ነዳኸማ ዳይ እምበር ንሓደ ስፐሲፊክ ዕላማ ንባድመ ዋላ እኳ እቲ ውግእ ንባድመ እንተበለ ባድመ ስለዘይነበረ ዕላሞም ሶም ብካልኣት እዮም ናብ ካልእ ከይዶም ነቲ ግንባራት ናይ ባድመ ንክፈሪ ዝኻለ ካብ ወፂኡት ሰራዊት ክምጠጥ ስለ ዘለዎ ብካልእ ክሽፍን ስለ ዘለዎ ከምዚ ጌርካ ንሓደ ብርቱዕ ድፋዕ ብኡ መፂእካ ዘይኮንካስ ብካልእ መንገዲ መፂኻ ሰራዊት ናብ ካልእ ከም ዝንቀሳቀስ ጌርካዮ እቲ ዕርዲ ክስበር ይኽእል እዩ ከምዚ ዓይነት ታክቲክ ኢና ንርኢ ዘለና ኤርትራ ግን ኣብቲ ዋንቲ ብፍሉይ ናብ ባድመ ዘተኮረ ጥራይ ይኮነ ምናልባት ንፀላኢ ብዝለዓለ ብኡ ይፍክር ስለዝነበረ መጀመሪት ናይቲ ኩናት ፍላሽ ፖይንት ስለዝነበረት እምበር ይፈልጡ ነይሮም እዮም ብዓሰብ ንዓሰብ ክወስድ ከም ዝፍትን ወይ እውን ናብ ኤርትራ ንኣስመራ ምዃኑ እቲ ዕላማ እውን ይፈልጡ ነይሮም እዮም ስለዚ ኣብቲ بعد بقيعو كمتص خلو أبي تطوق كبلو يخلو أبي كبلو يخلو أب كله سلزي التوجنا ذكرتي كنا برين قلنا جن عبزن ريزل لنا دما بما قلنا يرترا خن ريو قلنا أبي يرترا من يتحيال نبلت لنا تنيش تحيل يرترا يتحيال كوين زلوا مخنياتو بعشحات زبي عشحات أسوار حجز لازم تستنبره سرايتنا إثيوبيا ينيرو عبزو هنزجن كنا قلنا راشا حيالي كتبلت خليقة but Ukraine has a lot of تجارات sophisticated technology سلياوي حبريتا أسوارات أسلتنتي everything جنزب ببليونات يدوم تزمزلو زي يوكرين كما يرترا يكونوا نيرو نابنت يوكرين كما يرترا غير الزارب سبلا no there's nothing to do with that يرترا بينا نيرو إثيوبيا كم يوكرين نيرو كل سبي تمني يوكرين تحجز له كلهم إثيوبيا يمزح حجز نيرو الجملة أبزنا كنت ناي شنجا ناي لسان شو من تنقلتش أزنا بروج كلهم تمني يوكرين تدقف له إثيوبيا يمزدقف نيرو تسوى إثيوبيا والنعمات تدقف جوانزي سلزي تي كنتات بتاريخها ومن قد تاريخها بفولو ينعنا دبلنا يكون of course راشا دهري تمريس كتاريخها نعبر حبر السوفيت نيرو حبر السوفيت دما ندرجيز التغنيرو سلزي تطبق تاريخ اللو قبل اللي تاريخنا يترخلوا بلين خلينا قد حبر السوفيت نبعلون تدم سيسيو دهريو أمنا بوتين جزء إثيوبيا سراوي سديد ويات وار سديد زبط تاريخ لندن شركة إثيوبيا هم زلون فلتنا بحفشان تاريخ دلهم تأندر دوغز بحال زلابزي يوكرين كم زي كونه يوكرين بزح عقارات بزح دقافن بزح حيلن زلوا وبزح زوهابو زلوا سلدي سلطو زلوا ده أمبري تدقف قبل اليد من راشا مرتدراون اتكال قراوري زلون تاريخ أيو نراشا
كلمسዎ ዝፍትኑ እዮም ኤግዛክትሊ ከምቲ ናይ ኤርትራ ብኩሉ ሓፁር ዝገብሩላ ዝነበሩ ንዑ ዝመስል ኣብ ራሽያ ኢና ንሪኦ ዘለና ስለዚ ከተወዳድር ከለኻ ኣፕል ንኣፕል ትፋሕ ምስ ትፋሕ ኣራንሺ ምስ ኣራንሺ ኢኻ ተወዳድር ዘለካ ከተሓዋውሶ የብልካን ካልኦት ኤክስፐርት ስም ብዛዕባ ዝዛረቡ ከለዉ ንስማዕ ሽዑ ኣብ ኢራን ክሰግር እየ Security and Defence Analyst Professor Michael Clark joins me now. And what do we know about the latest fighting, Michael? Yeah, well, Simon, it's extending. There's been ferocious fighting to the east of this pocket that the Ukrainians have opened up on the Russian side of the border. And there's fighting to the northwest of it at Koronivo. We know about that. And there seems to be a push, I mean, in the other direction, eastwards from this pocket at Plakovo. And so all the indications are that there's quite a lot of fighting going on as the Russians are moving forces from the Vovchansk area, which is a bit further to the east, and they're moving. እቲ ዩክሬን ገይሮሞ ዘለዉ እቲ ንሪኦ ዘለና ምንቅስቃስ ናይ ሰራዊት ናይ ራሽያ ማለት እዩ ካብቲ ግንባራት ናይ ምስ ዩክሬን ዘሎ ኣብ ውሽጢ ዩክሬን ዘሎ ግንባራት ሰራዊትን ዕጥቅን ካብኡ ተበጊሱሲ ናብቲ ሓድሽ ግንባር ተኸፊቱ ዘሎ ናብኡ ይንቀሳቀሱ ኣለዉ እዚ ከዓ ኤግዛክትሊ እቲ ፕላን ዝነበረ ናይ ኣሜሪካ ናይ ዩክሬን ብመሰረቱ እውን ዓቕምታት ናይ ራሽያ ካብቲ ኮንታክት ላይን ዝበሃል ዘሎ ወይ እውን ፍሮንት ላይን ዝበሃል ዘሎ ካብ ወፂኦም ናብ ካልእ ክኸዱ ከም ዝኸዱ ንምግባር ምክንያቱ ኣብቲ ቦታቲ መሬቶም ከምልሱ ተኮይኖም እቲ ሰራዊት ናብ ካልእ ከም ዝንቀሳቀሱ ክገብሩ ኣለካ those forces westwards towards this pocket. So the Russians are trying to close in on the pocket, but they are not making any impression on it. And at the moment, the pocket is getting bigger. Now, we don't know how much bigger it might get. At the moment, it's really quite big. It's about 30-odd miles long, about 35 miles long, and it's about 14 miles deep at its deepest. Now, it's not even. It isn't that the Ukrainians control all of that territory, but the Russians aren't in that territory. Or if they are, they're having to fight and they are being captured. And if you look at it in terms of square meterage, somebody was working this out earlier on, and I double-checked it. It is true that about 530 square kilometers have been taken by the Ukrainians, and there's fighting going on in about half as much again. So the Ukrainians are very ambitious. Yeah, that's the point, isn't it? That's really extraordinary, because over the last few years... So እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ክንዲዚ ኪሎ ሜትር ስኩዌር መሬት ሒዞም ክንዲዚ ዝኣክል ተቆፃፂሮም ገለ ይትበሃል ዘሎ ግን መሬት ክትቆፃፀር ከለካ ድማ ሰፊሕ ሰራዊት ዘድልየካ ማለት ነቲ ቦታ በሙሉ ጋርድ ክትገብረሉ ትኽእል ክትቆፃፀረሉ ትኽእል ምክንያቱ ጠረበጥቃቲ ክመፀካ ይንዑ ኣምኪንካ ነቲ ቦታ ከተውሕሰቱ ኮይንካ ቀልጢፍካ ድፋዓት ክትሕዝ ኣለካ ግን ብሓፈሻ እዚ ኩናት እዚ ከምቲ ናይ ኤርትራ ናይ ኢትዮጵያን ጌርና ንውሰዶ ብዙሕ ብሳተላይትስ ዝተሰነየ ምንቅስቃሳት ናይ ሰራዊት ኣቐዲምካ ትሪእየሉ ዝለዓለ ቴክኖሎጂ ዝሳተፎ ኩናት ስለዝኾነ እዚ ክመፁ ከለዉ ሃንደበት ኣይኮኑ መፅኦም ብመፅናዕቲ ብሳተላይት ኢሜጅስ ሪኦም ኣበይ ኣሎ ጋፔን ኣሎ ኩሉ ተራዩ ካልኩሌትድ ኮይኑ ለይቲ መዓልትን ዲቤትድ ኮይኑሉ ትግበር ዘሎ ስለዚ እቲ ራሻ ግብረ መልሲ ንክትብ ክንደይ መዓልቲ ክወዘላይ ከመይ ክትገብር ትኽእል ኩሉ ቲዮሪታት እውን ኣብ ግምታት ኣትዩ ስለዚ ብጣዕሚ ረቂቕ ዝኾነ ኩናት ኢና ንርኢ ዘለና ብመንፅር ድማ ትዕንወት ናቱ ሓያል እዩ እቲ ካብኡ ትመሃሮ ትኽእል ነገራት ከዓ ብዙሕ እዩ because very very sophisticated ውግእ ኣብ ቅድሚ ዓይንና ክፍፀም ንርኢ ኣለና ኤውሮጳውያን ክሳዕ ክንደይ ጨካናት ናሕዶም ምዃኖም ድማ ንሪኦም ኣለና ንዘበናት ንኣፍሪቃ ከባጭ ውላ ዝነበሮ Yes, we've discussed often when we're expecting a Ukrainian counter-offensive. Sometimes it hasn't materialized in the spectacular fashion, perhaps, that we expected. This very much is that kind of counter-offensive, and not just in the... So the media بعلم يزاربوا له نزغلوا counter-offensive جيرهم فلوي عواتاتهم تجمع media نايم عرب راشا وريق أيلو كزارب زحسب زنبره كل زي أي سلطان يرحجي التندلية زنبرنا عواتات من البعض حجي بزي من قد زي عم تجمع له نابلة تزارب على تجازيتنا زي كلاتهم سكايوم ديو BBC يوم ديو CNN يوم ديو ولا ABC ديو ولا دوتش فيل بمولهم هذا عينت قوم قايو نيراشا سعرت رايم زليو كتسعر لهم كتودق كلا نسو تزعبيه زينا ينعم عبد ديفنس اندستري ويك اب تمكن خالك ساعه كنا يستعلقوا مخانو يزريكا regions where they were fighting before but right into جنرالس انتي كبلي خاطبهم زين وقسي حدا غنياي كمي يرز وقططو كبلي خاطبه معناته ربحانايتي اوروبا نايت عالم ابسلام سلازغونه where they completely didn't expect it. Absolutely, yes. I mean, they've got, as I say, they've got the benefit not just of surprise, but of sheer astonishment. And you see those vehicles going past now on the VT. If you look at those vehicles, you can see they've got lots of scrap metal on their sides. Now, that shows you that they've been in combat already, because the soldiers always stick scrap metal on the sides of their vehicles as a guard against incoming missiles. It's what they do. It's the coke cages. They all improvise their vehicles. If those vehicles were coming out of store or from the reserves, they'd look a bit more new. But those vehicles that you can see on those low loaders, they've come from another combat area. So that shows us that the Russians
Russians are transferring stuff, heavy metal, from one combat area to the next, which presumably is one of the things that the Ukrainians wanted to achieve, to make the Russians bring stuff away from the areas around Vovchansk where they're fighting, and particularly further south in the Donbass. That's really interesting. And what does it mean about the So بحبشة تي ولا تقولي حتى عايزين كساس كريه خلنا كاب جنبارات تمت مخانو زر ملك تعلو أزد ما exact الإعلام عن يوكرين نتي سراويت نيراشا كاب المجنبار ناب كمز كساس نخجبر مدب كمز نبرو نمسوت مدب بدما يسرح كمز لو زري نابلي زارب زلو نيراشا قبل ما تي انتي كون كمز غل راشا بزح زاربية لون بزح كا نسريه بلانجن نزو كنتا تزير راشا كتقاعد صورة مخانا تطوق كتب مخانا توم عربا ميديا كلها تمكم يوم زبلو بزحد ما جيجا كالكوليشن كون كمز غلوني بزارب زلو معناته زي بالكات أقاتاتنا أسوارن زي بالكا لأنه كله أسواراتنا أوروباويان هجرات فلنا بعد جرمن قلة أمريتنا راشا يزر زلو زغا نبعلو حدش اسكاليشن هنصار هجراتنا راشا يزقبر زلو سو زون نبعلو بخال مقان كرز غلي أبز حدش معبالو اللخا بتاع ميزة مسكن اسمع يزي. To a Reuters report, Russia is expecting a delivery of hundreds of ballistic missiles as it continues its war in Ukraine. As per sources, Iran is set to deliver hundreds of satellite-guided weapons. Dozens of Russian military personnel are being trained in Iran to use the 360. So, among Iran and Russia and Zolo, Zimdina Knizarab Kalna, Bizogze, Takalanya, Silan Mardatan, Evelangin, these two countries are becoming very, very close. Among Gomzolo, Karbatin, among Gomzolo, Zimdinatatin, Memelisu, Namakoiz Hazelo. Why is this happening? Nabinet, Abzin Rezelna, Ashahat, wake up, Ashahat, ballistic missile, satellite, Zitahaz, Atwar, Iran, Russia Tabala, Tishat Allah Malaju. Does Iran, Russia Tabala? Even today, Iran, Israel, government secretary to Dalo Labs, the way we Miss Israel of Tafanan Zala, Atwar, the Atil Selazaloa, ناب راشا تشيت الله لذي راشا تباخ الله قبل ملسي أو خلاني سادما التراشا تدلي أصوار يكايريهم زلوا that's why دما أبيت أصوارات sophisticated أصوار راشا ني إيران كتبها كم تغل زي تراتر مالك still راشا نا إيران حاجة سدالي سلزلك سام حجي حاجة نا إيران سلزل لي أزلوا إيران دما ننوي عمتات عبيت على سلزلوا ببزحي باليستيك ميسايل سفر سلزنا برات أقول سلزلوا التفاهم هون كتفرية سلطة فابريكاتات كبوشتا سلزوني نتي زلوا ناشطت بزي بويون بشيء ما قال دمان عازر ليا كاب sophisticated أسوار air defense system ديو نفرتو كينات ديو modernize نتا أسوار نتا عامناتا نمحيال مش راشا كساب كندي بقربتي ساعات تفهم زلوا زي سرايتنا راشا وي specialists راشا متيوم أميراني سلطة هم زلون إيران لما انتهى advantage الله أزغت فلتقت كل لكم إيران أسواراتها أبريل تايم يزفتن زلوا أبكيناتنا يوكرين درونات ناتا انتهى عامل لهم انتهى دخمت لهم انتهى غير له انتهى كوسق له أبكيناتنا يوكرين قال سلسات فزلوا ريل تايم كوجز مسدلوا ديتا أنا وصلت الريانا بتكونتات الريا وين حي لا سد الله مالتي كم دما مسراشا حدا كولابوريشن جيرهم نايدرونس فابريكا أبي أبراشا كم زوليز نقل سلزي أبريل تايم أب حدا برتعز خنا كينات كل عين تكنولوجيا زلوا نتكونتات ناتهم نامزمزو كونت أسوارات ناتهم نحيلوا أد معنته نابرت كم زخيد يوم زقور زلوا سلزي زبرت سراوي زبلكم ويكاد زبلت أسوار زبال معاسيو أب حوت فتشينو كعوت تغيلي سؤال كا أب شو غير كايو نابن نتايم زلوا أمريكا وكينات أبز حلف عامتات سراويتنا أمريكا وي إير سوبريوريتي قالك كله خلوا أب العراق أب سوريا أب ليبيا زقبر ويو أب ين هجراتياتن إير ديفنس سيستم ناتن حيالا ينبر تدفن أب أفغانستان بحب بتخكل نبراشا إير سوبريوريتي كله ما يكلني فلتيوم بأيرسن راشا زقنا ولا إيران وزقنا قبل يكلني معناته إير ديفنس سيستم تلو حنت هاجر إير سوبريوريتي كله كايكلني أب خلاك انترسبت قبل ما تخلينا نفرت لذي كله تعودوا كينات أب على أفغانستان كم جهرز تكملوا حيل أير زي بلن هجرات ويون إير ديفنس سيستم نات انتجريت زي كون تقوينه أبو دليتهم كقبل يقولوا جن بحفشة إذا حجك ما تصوم زغل كينات كم تكالة زي كعندرو لزغلو مدرخ كم زي كونه that's why إير ديفنس سيستم مورس لزرليا كاب راشا ببزح توسزالا زغلو كينات قبرو زلو بنفرتي ولا راشا وانت خونت نفرتنا بيوكرين هيتم تصنع بفتح سلامتاي يوكرين
ولا أخولا يكون بر بزح اير ديفنس سيستم سلزلو نا مليونات واغا نفاريتا كبلوا أخولا بزي ده تقبل دلا كرياتيفيتي اللي يزوكنا راشا أمريتا خوينا تنفرتنا تا أمريتا خوينا نت جلايدد بومبز بعد جلايدد مالت وريدو نبعل كم نفاريت تغيروا مس ساتلايتنا تراقبه أبتبوتو كيزغل FABD وكالو جلايدد بومبز الوم نعتاتهم يمتكم زلو سلزي again it's a very important كوينات كما يلقاير كم زلو أبريل تايم كم بعل إيران دا مثلا قردما وتدروا عقمناتن أبريل تايم زفتن زلو أبرتو كوينات زفتن زلو أسوار كما عبل عدل رغبالوا شركناتنا تندما أب كوينات زلو أب أدفانتجيز رغبا زلو تسيزي أبز حلفة إيرترا نب إيران كيدا كبال كله مس إيران سي تبغى زمدنا كله زلو يهجا إيرترا معناته كل تين تمساسالي أكايدا زلو تمساسالي شجر زلوني أم بزيك على العالم إيران دما تلواناتا كتسفع سلة دلي بزقال تفهم سيرتراون تبغى زمدنا ناخد جبر كم تغل حدش بريزنت هبزخونه اللي زلو زقبر وسقوم تدما very calculated نو أنا أقدر أسنو زلوي leverage كونا كاخلي مسبع إيران ركب كجبر تفتين كخم كذا ما يكون قدر هوردا كلامي إذا هجر زيادة ما إيران أبزبوت هذا خيتات ورشا أبزبوت هذا خيتاتو كل زك على ناخ جبر لكن جبر على ناخ كلهم لازم نتوم بفتوات كاتوهم زي كل عربايين بفنش كم زعاتو من قصاتهم ويكا أتناتهم أفك حيلهم زلهم كجبرهم يقولهم of course you have to balance it because إيران بعلا very engaged كويناس لازلا بتعطس لازلا زأكل تأجتها الليوا ناب كابرك كي تخل مالتها يكون لازم تيم مكساسي إيرترا عاب دبلوماتيك مكساسي يكون مجرا نشتي مكساسي لازم ملكتي يعني أمبر هذا عاب عمق أتزلونه جرا هي كبرت. Close-range ballistic missile systems. Reports suggest that the Russian Defense Ministry signed a contract with Iranian officials on the 13th of December in Tehran. This deal included these defense systems as well as another ballistic missile system built by Iran's government-owned airspace industries organization called Ababil. European intelligence officials have said that Russian personnel have visited Iran to learn how to operate the FATH-360 defense systems. The close-range ballistic missile system launches missiles with a maximum range of 120 km, a warhead of 150 kg. Moscow possesses its own شو كم زريا زلنا زفتح زبال فتح سلستن سوسان زبلو في حيلناتو يريلو زي لنكناهم ببزح زر زلو باليستيك ميسايليو حيا المخان ولا تنات وور هيت تتقاس كفالناتون حيا المخاني زنقر سلازي كابزون ببزحي شيء كم زلان سلازي نداد ترى يكونس أسوار من شيء على الرشا بزح ندادي بسمو شيء سلازلا أعمل لوين خد جز قبل اليد ما مسراشا I think مسيران مشتات رأي يكونس مكيار رئيس وارون كلهم يغليو أمانياتو كل يوم نحط عندهم زد على ليلو كنا تاسل زلهم إذا عين شركنا الدماي نيروبا ويونزي أمريكا رصاص حمي ما زلوا كلها تنيروب أنا أمريكا حاجة أسوار زعكلني يوكرين كبايكل أن إيران جن وحدات محازوت جن effective زغون محازوت مع أسوار كفري زغلو أبو خلو exchange خبرو زغلو بزح كل زي اليوم لما أنا زي اليوم زربا زي اليوم تك قبلو زغلو محازوت هلوا فلاي سمين كوريان إيران زغبرو زلوا أسواسو ساتن كان راشا سلزن كسا كون راشا نسنز دليو عمي هذا ديو تكنولوجي ديو أسوار دي كل نجار سلزلوا كريتين هجرات مس راشا بمولو كساتة فاز دليل مهنت كأمريكا بزح صعب صور دنزنا برن زلون هجرات سلزقنا. ballistic missiles as well, but the supply of these systems could allow it to use more of its arsenal for targets beyond the front line. Military experts say Russia could then employ Iranian warheads for closer range targets as training continues for the Russian military personnel. كالد ما انتهيلهم أبز حلفون ناي بفلاي زنا إيران شهيد درونس مسمته ني يوكرين تعمي أشجر واني رابط مجمرة لهم مهنياتو أوروبا يفلتوني منيرو أمريكا يفلتوني منيرو تي سلازي نعوز أكل كم يجر كلا خلو أبت مجمرة إني شالي بزح تجمع جرد حريهم نعوز خون تكنولوجيات لازم تنبر سلازي ساتهم كم موديفاينا قبروي خدس لزلو نتعودوا كينات أسواراتنا إيران حدش لو زخونا نتي equation ناي راشا يفالتيو يفلتوهم يوروب أمريكا ناي راشا يفلتوهم نعوز خون مدلاتي قبريهم حدش أسواركم ولا دخمز ولا تخونه أد معنا تلو. Sources have also said that the only next possible step after training would be the actual delivery of the missiles to Russia. International response to the deal has already started to flow in. A spokesperson for the US National Security Council has sent out a warning that the United States and its NATO allies are prepared to deliver a swift and severe response if Iran moves forward with such transfer. So كم زين برزلنا تي إيران كتبت غل قبر ملسي أمريكا ملسي كتب كم مهانا بزح وتهدروا عقمي تساتف كم زلا زقلت حبريتا
ኣብ ብዙሕ ሚድያታትና ኣሜሪካ ንሰምዖ ኣለና ንኣብነት ኣብዚ The U.S. military stepping up its posture in the Middle East by sending in fighter jets. That's as America is reportedly warning Iran about the serious risk of carrying out any retaliatory. ኣሜሪካ ብሓፈሻ ሓይልታታ ወይ እውን ብዙሕ ኣፅዋራት ትእቱ ስለ ዘላ ንኢራን መጥቃዕቲ ንኸይትገብር ከፍርህዋ እዮም ዝፍትኑ ዘለዉ ነቲ ውጋይ ደልይዎን እዮም ዘለዉ እስራኤል ኣይደልዮን እየ ዘላ ነተንያሁ እዩ ዝደልዮ ዘሎ ዕድመ ስልጣኑ ንምንዋሕ የድልዮ ኣሎ ንዑ እቲ ህዝቢ ኣሜሪካ ግን ነዚ ኩናት እዚ ኣይደልዮን ዘሎ ህዝቢ ዘይኮነስ ኢሊት ወላ ኣይደልዮን ዘሎ ስለምንታይ ምስ ኢራን ክዋግኡ ይደልዮም ግን ሕጂ ይኮነን ኣብቲ ናይ ዩክሬን ገለ ነገር ክኸውን ኣሎ ብብዙሕ ግንባራት ተጨናኒቖም ስለ ዘለዉ ነዚ ግንባር እዚ ሕጂ ይደልይዎን እዮም ዘለዉ ስለዚ ኢራን ግብረ መልሲ ንኸይትህብ ኩሉ ዝከኣሎም መፈራርሒ ነገር ይገብሩሉ Strike on Israel. Retired U.S. Army Major General Dana Pittard joins us now to react. General, thanks for being here. You know, we thought we'd see a retaliation from Iran a lot sooner for the assassination of the killing of the Hamas leader in Tehran, but we haven't. Why do you think we haven't seen that attack yet? Well, good morning, Pete. In fact, I wish I was there doing pull-ups and push-ups and swimming and running also. There's always next year, General. You're always invited. Will do. Well, I think part of the reason why Iran... So እንታይ እዮም ዝብሉ ዘሎ ኣብዚ ብሓቂ ራሻ እቲ ኢራን ግብረ መልሲ ደንጉያቶም ኣላ ብፍላይ እስራኤል ነተንያሁ ወላ ሓንቲ ግብረ መልሲ ኢራን ክትብ ምዃና እምበር ብዘይ መሃባ ብጣዕሚ ሃስያቶ ዘላ ስለዚ ነቲ ሃገር ኣብ ጠልጠል እትዮም ኣለዉ ጠልጠል ድማ ንኩሉ ፅቡቕ ኣይኮነን ስለዚ ኦልሬዲ ጠልጠል ካብ ተብሎም ነዊሕ ጌራ ኣላ መልሲ ክትብ ምዃና ፎር ሹር መጥቃዕቲ ክወሃብ ግብረ መልሲ ክወሃብ ምዃኑ ነጊራ ኣላ እቲ ዝሓሸ ስትራቴጂ ትጥቀመሉ ዘላ ግን እዚ ግዜ ትወስዶ ዘላ ኢራን እቲ ዝሓሸ እዩ ስለምንታይ ንእስራኤል ዝኾነ ነገር ከም ዘይትገብር እያ ትገብራ ዘላ ኣብ ኩሉ ነገር ሕማቕ ነገር ብፍርሂ እቲ ህዝቢ ይኹን እቲ ምንቅስቓሳት ናይቲ ሃገር ኣብ ፍርሂ ከም ዝነብር ገይሮም ኣለዉ እናይ ነው ፈሹር ፈሊጦም ሳይኮሎጂካል ጌም ይፃወትዎም ዘለዉ መጥቃዕቲ ክገብሩ ድዮም ኣይገብሩን ወላ እንተደይገበሩ እውን ኦልሬዲ ክገብር እየ ኢሉ ዘይገብር ሰብ ሓደገኛ እዩ እንታይ ዝገብረካ ዘሎ ኦልሬዲ ነቲ ህዝቢ ጠልጠል ኢሉ ከም ዝነብር ምክንያቱ ክገብሩ ከም ዝኽእሉ ቅድሚ ሕጂ ገይሮም ርዮም እዮም ሕጂ ግን ክንገብር ኢና ኢሎም ግን ጠጠው ኢሎም ኣለዉ ንሳቶም ስርሖም ይሰርሑ ኣለዉ ዘድልዮም ምድላዋት ይገብሩ ኣሎ ምስ ራሽያ ዝግበር ዘሎ ምንቅስቓሳት ይርአ ኣሎ ስለዚ መሊሱ ሓያል መጥቃዕቲ ክውሰድ ከም ዝኽእል ስለ ዝንገር ዘሎ ብሚድያ ድማ ግብረ መልሲ መጥቃዕቲ ክቡን ንእስራኤል ፓኒሽ ወይ ከዓ ክቐፅዑዋ ምዃኖም ይነግሩ ኣለዉ እዮም ስለዚ እስራኤል ሪላክስድ ኮይና ኣብ ካል ነገር ንኸይትኸይድ እዚ ከዓ እቲ ህዝቢ ነቲ ነተንያሁ ዝኽተሎ ዘሎ መንገዲ ክሳዕ ክንደይ ሓደገኛ ምዃኑ ኣብቲ ሃገር ድማ ክሳዕ ክንደይ ዘይርግኡነትን ፍርሂ ናይ ኩናትን ናይ ሞትን ከም ዝመላለስ ይገብር ከም ዘሎ ዝግለጽ እዩ ብሓፈሻ ኣሜሪካ እንታይ ዝብሉ ዘሎ ደንጉያቶም ዋላ ንኣሜሪካ እያ ደንጉያቶም ማለት ጠልጠል ጌራቶም ስለ ዘላ መብዛሕትኡ ሰብ ጥቃስ ዘይትስኢኑ ኣሎ ማለት እያ ከተጥቅዕ ብኸመይ ከተጥቅዕ እንታይ ክትገብሮ እንታይ ክሰድድ እንታይ ክንገብር ኣለና ብኸመይ ክንሕግዝ ኣለና ኣሜሪካ ክሕግዙ ግድን ስለ ዘለዎም እንታይ ክንገብር ኣለና ኢሉ ጠልጠላት ይዎም ኣለ ንባዕሎም ሰብ responded yet is they're just not sure how to respond. They don't want a full-blown war with Israel, not at all. But they are in a dilemma. They feel like they must respond. Many of the people in Iran feel that the government should respond. And so they're going to pick and choose their time, which isn't helpful to the overall situation. No doubt. How about our posture, General? We'll put up on the screen here the amount of attacks against U.S. forces since October 17, 2023. So just shy of a year, 175. Obviously, we haven't responded to all of those attacks. What should we be doing with... Sometimes ዝብሉ ዘለዉ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ብምሉእ ኢራን መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊ ናትና ቤዝስ ገበረቶ ቦታ ኢና ንርኢ ዘለና እዮም ዝብሉ ዘለዉ ስለዚ ኣብ ኢራቅ ጥራይ እዩ ዝኩሉ ዝረአ ዘሎ ንኣብነት ማለት እዩ ክንዲዚ ዝኣክል ኣብ ናይ ካልእ ሃገር ቦታ ክህልወካስ ኣይገርምን ዋው ኢትስ ጀስት unbelievable ክንዲ ምንታይ ቦታ ሒዛ ኣላ ኣብቲ ኢራቅ ዝበሃል ማለት እዩ እዚ ሃገር ናፃ ዝኾነ ሃገር እዩ ክሳዕ ክንደይ ኣብ ዝተፈላለየ ቦታ ናይቲ ሃገር ቦታ ሒዞም ከም ዘለዉ ከምኡውን ኣብ ጆርዳን ኣብ ሊባኖስ ኣለዉ so they have so many interests ክንዲዚ ቦታታት ኮፍ ኢሎም ከለዉ ከዓ ኢራን እያ ውግእ ትደሊ ዘላ ኢሎም ክዛረቡ ከለዉ ዘገርም እዩ ብሓፈሻ እዚኣ ኢራቅ ትበሃል ከመይ ዝበለት ሓያል ሃገር ዝነበረት እያ ሎሚ መዋፈሪ ናይ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካን ወታደራዊ ዕንደራ ናይ ኣሜሪካን ኮይና ዘላ ማለት እዩ ኣብዚ ኮይኖም ከዓ ነቲ ዓለም ንምርባሽ ዝጥቀመሉ ፅልዋ ኢና all our troops. I mean, that's a lot of bases and a lot of troops in harm's way with a lot of incoming, almost all of which centered around proxies of Iran. What do you make of it? Yeah, again, Iran is
who's behind all of this with their proxies, as you just mentioned. But I think what we're doing is about right. Any attacks against U.S. troops is obviously unacceptable, but you still can't allow some small. So بعفشة أنتي نتوقينات زخلوا ما تقعد صور دنا زلوا قبل ما تسكنوا بالو لأن نمبال زتقبلوا نمجنان تم فوكس بهالوين ريبوبليكان توقم سيران الديفنس اندستري بتاع مسلوز دليل زلوا نوعو كراسين زخل كل عينة بروباغندا بتاع ميهم زدفولو بتقوين بتي زعلمنا كم زتمثل مجمع سلام كابام لاغيو كابزياتو ما يكونن جن اتزخدوا زلوا من قدي حدا جنيان سكاد دفترني جن زجبر يلن نخلق عزبينا نايهوب ما نكابتنا نبحدا جنيا ما أزنا كنيجن أبي أوروبا نوي عمتات بلان كتجبر تسكف معانو كتفلت لكم إذا كم زنت غينو really I have never said in a real estate بيع عبيت نقرات invest in تجبر كبيري because what we see is a very dangerous trend نبي يقصد خير خلي you don't know لذي كاب أنت تخيلوا كابي أوروبا مرحاق وأنت زبالة أكخوني مسجزي because كابوج لبام تايز جبره رهقيليس الناس لذي أفريقيا مخاد كم حدا عبي أوبشن كركم زلوا يزنقر نلو مارس هبز غدي لايك جبرو سبورت جبرو بليز ناتكم كومنت كده في نابلكو كم وترو أقداسيت لبواه قد أفزم معبول عالم تسديدنا نزلنا أقداس حبريتا خبركم إيه وصر حادي أوروبا يكون أمريكا كالوتول زي قلنا ناتهم ويكاورات ناتهم دوكمنت ناتهم هزيت دلاين زدم عسل زغنا نعون غنحس كل زك على لنا نقبر لنا كل قوايا دمال لنا وصر خلتها أفزن هقرات زياتن فلو يعدلنا انفستمنت ناي ستوك ماركت ناي كريبتو ناي كالد بحسر زبالة بقلل زبالة أبكالك الرهبة زين غد عدل لنا سلازي فليتنا تماهيرنا كنتك عمل لهم قايل لنا وتر سلسة دما زين هاقرات أزدي بلوس ما يتمرت عدلات هاللوان ورقص لزلنا نتي تمرت عدلات كنتك عملن فتن انت زي لدما بعيني انترنت ديرنا زلينا فلتت حيزنا نمز عاي دلوات كنكون لنا نزك حق الزخل بروغرامات لنا آتيهم تتغملي بلكم Thank you very much